Ia, ou te faatalofa ia Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, i le afio o lau Afioga i le Taitaifono o le tatou Komiti Faatonu o le tatou Faalapotopotoga o Faaputugatupe a Samoa, ia aemaise ai foi le afio atu o le Afioga i le Tamaitai Pule ia Lemalu, ia, le saofaiga a le tatou au faasalalau i Samoa nei. Faatalofa foi ia Samoa i ona tulaga faalupe, aemaise o e o lo o maua mai lenei faasalalauga. Ia manatu foi ua taliga le tatou atunuu, ia ae viia le Atua. E le faaitiitia le viiga o le Atua ina ua mafai ona momoli mai lo outou soifua aemaise foi so tatou ola vaivai, ia e faaauau ai pea tiute ma faiva o lenei aso, aemaise foi lenei vaiaso e pei ona alo ai foi le tatou atunuu. Ia, manatu o auga o aute o lenei aso, ia faailoa ia ma faamaonia foi ia faatoa maea mai le tatou fono a le Kapeneta masani lava o Aso Lulu taitasi. Ia o lea foi sa faailo ai foi ia le tulaga ua oo ai foi le faatofalaiga a le Afioga i le Taitaifono aemaise foi o le Komiti Faatonu e tusa ai foi o faamanuiaga masani e ao ona totogi atu i tatou sui faisaofaga. Lau Afioga i le Taitaifono ma le paia o le Komiti Faatonu, aemaise ai foi le Afioga i le Tamaitai Pule. E faaleoina mai lava le agaga o le faafetai i le Kapeneta, ona o vaega foi ua oo i ai le faatofalaiga a le tatou Komiti Faatonu e tusa ai foi o le faamaoniga aemaise foi o le faamatuuina atu o faamanuiaga mo le aufaisaofaga. E manatu foi Samoa e le o se mea fou foi. E pei ua matauina lava i le po foi sa faatalanoaina ai le Tala o le Tupe, e le malolo lau telefoni, o lo o faagasolo lava saunoaga foi i afioga i sui usufono, a o lea lava e ii atu lau telefoni e fesili atu po o afea, a o afea foi pe fia foi se faamanuiaga. Ia, ae viia le Atua o lea lava ua i ai le faatofalaiga a le Afioga i le Taitaifono ma le paia o le tatou Komiti Faatonu. Ia, atonu o lea lava ua faailoa mai e le Taitaifono ma le Komiti Faatonu e tusa ai foi o le latou fonotaga i le aso ananafi faamanuiaga e ao ona totogiina atu. O le aofaiga atoa lava o le faamanuiaga mo lenei tausaga faaletupe, e 10%. Ia, mo le silafia ua maea ona totogiina atu le 4% ia Fepuari 2026, ia lea ua faamaea atu le 6% mulimuli nei. Ia, o le tau aofai o le tatou 6% tului faameaalofa, e $61 miliona. Ma o lenei fesoasoani e faavae i luga o Tala o le Tupe e oo ia Me 2026, ia ma fuafuaga mo Iuni 2026. O le faamoemoe lava ia ina ia lagolago i manaoga vave o aiga po o le tatou cash payout, ia ma faamalosia foi le teu faafaigaluega umi o tatou faamanuiaga nei. Ia o le fesili pe faapefea ona totogiina atu? E lua vaega o le a faatino ai lenei faamanuiaga. Muamua, tuuina sao atu le 3% i sui faisaofaga e ala i seleni po o le tatou cash payout. Lona lua, tuuina atu le isi 3% i totonu o saofaga po o le deposit foi i totonu o tatou members account. Ia, o le a amata faamatuu lenei faamanuiaga i le aso Faraile, aso 3 o Iulai 2026. O lona uiga, e te onosai lava i le omiga o le pati mai nanei e tau agai lava i le aso Faraile, o i ina lea faatoa active ai le tatou portal. Ia, ma o le a tatala atu le faaaogaina o le tatou NPF app po o le portal i le itula e 12 i le vaeluaga o le po o le aso Tofi, o le aso 2 Iulai 2026. Ia, mo tatou sui faisaofaga o lo o i ai aitalafu tuua, ia, o lo o avatu pea le faamaluluga, e le maua sao le faamanuiaga, a o le a faaaoga e totogi ai a latou aitalafu tuua agai i le tatou NPF. O vaitaimi e talosaga ai, e 3 masina e tatala ai lenei faamanuiaga, ma e faagata i le aso 2 o Oketopa 2026, ona tuuina foi lea i totonu o saofaga a sui faisaofaga pe a oo atu i le aso lea, e le i pikapiga pe le i talaina foi i tua. O faamaumauga i tatou faletupe, e avatu pea le fautuaga i le mamalu o tatou sui faisaofaga, e siaki ma faamaonia a outou faamaumauga o faletupe, ina ia mautinoa o lo o tutusa ma faamaumauga a le NPF. E taua tele vaega ia, aua a sese, o lona uiga e ese le vaega e alu i ai lau faamanuiaga. O lo o fautuaina foi tatou sui faisaofaga uma ina ia resitala ma faaaoga le NPF portal mo le talosagaina o lea faamanuiaga. Ma o i ina e faigofie ai ona talosaga ma faamaonia ai le maua o lea faamanuiaga e aunoa ma le tumutumu mai i le tatou Ofisa o le NPF. O lea ou te savali mai e fai lava sina tumu o le tatou NPF, o lea e matau atu o le tatou seasonal workers, ia pei o lea foi e atonu e taua le tatou portal lea, e alofia ai foi le tumutumu mai o tatou tagata. Ia, toe faamanatu le tatou manulauti ma le tatou vaaiga mamao a le NPF, manuia nei ina ia faamausaliina ai faamanuiaga mo taeao. Ia, o lenei foi tului faameaalofa e fesoasoani i manaoga vave o aiga i so o se tulaga, ae tumau pea le malosi ma le gafatia o le tatou Faalapotopotoga mo le lumanai. E faamaea sau folasaga, e faaleoina le agaga o le faafetai i le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faatonu, o le Afioga i le Tamaitai Pule ma le aufaigaluega galulue. E le gata foi i lea, e momoli le agaga o le faafetai i tatou employers, o tatou pisinisi, o tagata faigaluega, aua o latou lea o lea foi o lo o i ai le sao taua, aemaise foi le tatou faigamalo e pei o le employer tele lea o lo o agai mai lava tatou vaegatupe o le NPF i totonu o le tatou faaputugatupe lenei. Ia, atonu o se vaega lea e momoli ai le agaga faafetai. Ia faafetai i tatou aufaisaofaga uma mo la outou lagolago. A o lea o le a tuu atu i le Afioga i le Taitaifono e faamanino foi nisi vaega taua aua lava le agai i luma o le tatou Faalapotopotoga o le Faaputugatupe mo le Lumanai o Samoa. Ma lou faaaloalo. Ia, e momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Palemia o le Malo o Samoa. Ia, tulou le paia ma sa, ia, e le toe oo i ai se faamatalaga. Ia, o lena ua faafofoga Samoa, e leai se faamatalaga e toe faaopoopo atu, na o le piiama atu i le saunoaga a le Afioga i le Minisita foi o le tatou Faalapotopotoga. Ia, e fiafia le Fono Faatonu po o le Board e faaali atu ua uma foi ona faataatia nei le tatou 5 Year Strategic Directive. Ia, o le tulaga lea o lo o i ai ni policy fou e limataitaia ai le Fono Faatonu, aua atinae e le gata i le faaleleia atili o seleni maua a tatou faisaofaga, ia, ae faapea foi atinae a le tatou Malo o lo o taumafai aua le agai i luma. O le auga autonu o le tatou Strategic Directive, ia, o tulaga masani, ia, o le puipuia ma faatapulaia lea o tupe ma mo le litaea o sui, ia, o le taimi e litaea ai, ua lava le teugatupe a le faletupe. Ia, ua uma foi ona tapenaina se faavae e faafaigofie ai ona iloiloina ia iloiloina talosaga mo teugatupe faapea foi tupe e manaomia ina ia mafai ai ona transparent ma silafia e le mamalu o le atunuu faapea foi le aufaisaofaga tulaga eseese e le gata i le talaina o a latou seleni, ia a o le toe nonogatupe ma tulaga faapena. O lo o i ai foi le i totonu o lenei Strategic Directive ia o faasinomaga o le tatou Fono Faatonu e lagolagoina ai atinae o le atunuu o lo o taumafai ai le faigamalo e aafia ai ia atinae o lo o taumafai nei le Malo i turisi, o le tatou civil aviation, le tatou aviation, export development, o commercial agriculture, o le energy ma infrastructure, ia ma galuega commercial atinae foi nei atinae le atunuu. Ia, le auga autu, A manuia le atunuu ma pisinisi ma galuega, ia ua tele foi galuega a le mamalu o le atunuu, faateleina ai foi seleni a le tatou Faalapotopotoga. Ia na o le faaopoopo atu lea i lau autafa i lau Afioga, ae o lo o i ai le tatou strategic plan i le directive lenei, ia masalo o le a i ai se taimi ona avanoa atu lea i luga o le website a le tatou Faalapotopotoga. Ma lou faaaloalo lava i lau Afioga i le Minisita ma le Palemia foi o Samoa. Ia, faafetai i lau Afioga i le Taitaifono. Manatu foi ua lea ua maea faailo foi auga o aute o le tatou faalauiloa, ia faalauiloa aloaia ia faamanuiaga mo a tatou faisaofaga. A o le malu o lea e 35,000 lava tatou faisaofaga. Ia lava lau Afioga i le. Ia, atonu e taua lena, o le isi data taua lena mo le faafofoga mai foi, ia, e taua mo le faafofoga mai foi o le atunuu. O lea foi sa faailo e le Afioga i le Taitaifono ia tapenaga o le 5 tausaga a le tatou Faalapotopotoga, ia atonu e taoto lelei lava ma le tatou taiala o le lumanai manuia o Samoa ua uma foi ona faailo i Upolu ma Savaii. Ia atonu o i foi e taimatalii ai foi ia tapenaga a Faalapotopotoga uma, aemaise Matagaluega, ina ia mafai pea ona faaaoga pea le tatou vaaiga taulai ua uma ona faataatia e le tatou taiala o le lumanai manuia o Samoa, e limataitaiina ai fuafuaga a tatou Faalapotopotoga ma Matagaluega, ina ia maea ifo le 5 tausaga, ia ua ausia ia vaega ma vaega uma e pei ona moomia e le tatou faigamalo. Ia, ae tatala le avanoa i ni tatou fesili agai lava i le tatou mataupu o lo o talanoaina i le taimi lenei. E fesoasoani atu foi le Afioga i le Taitaifono, aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Pule, ia tali nisi fesili e fia malamalama ai. Ma le faaaloalo. Ia, ua momoli mai foi le faafetai a le atunuu e tusa ai foi o le faasilasilaga taua o lenei aso. Ae o lau fesili faamolemole lau Afioga, aemaise foi o lea e alaala le afio mai le Taitaifono. Ia o le faamoemoe lenei o le pasene e le o se faamoemoe fou e pei foi ona saunoa ai lau Afioga. Ae fia faafesili atu lava, o i ai se fuafuaga foi lea a le Malo mo le agai i luma, aua mai le amataga e 10% po o tagai le Malo e ono siitia pe i ai se isi ona faaopoopoga mo le agai i luma aua tatou tagata saofaga faamolemole. Faafetai. Ia, manatu e i ai le taimi e uma tuu atu i le Afioga i le Taitaifono. Ia, ae mo le silafia, ia, o le tausaga muamua lenei o le Paeaiga fou o lea o lo o tulai mai. Ia, o le a ave foi i ai ia le mataitu. Ia atonu o lea foi tou te faafofoga mai i le tapenaga foi o le vaaiga taulai i le 5 tausaga pei ona saunoa ai foi le Afioga i le Taitaifono, e tele lava ni vaega taua i tulaga tau atinae, which is e taoto lua ma taoto lelei lava ma tatou fuafuaga a le faigamalo i lana taiala o le lumanai manuia o Samoa. Ia e tuu atu lau Afioga Tagaloa e faamanino foi nisi vaega. Faafetai mo le faafesili. Ia lena ua saunoa atu le Afioga i le Palemia. Pei o le uiga lena o le tatou strategic plan lea e 5 tausaga, pei ona saunoa le Afioga i le Sui Palemia. Ia o le auga lava lena o le faamoemoe ina ia faatele atili ma sustain le return, ia sili atu i le seleni lea pei ona saunoaina. Malo. Malo faafetai. O lau fesili faamolemole atu i lau Afioga, tulaga lea na saunoa ai lau Afioga i le Taitai o le atunuu i latou lea e i ai latou aitalafu faamolemole lava Mulipola po o le a le faamaninoga o le tulaga lea, e le maua ni a latou tupe po o lea o le a agai le tului lenei e settle ai arrears a tagata faisaofaga ia faamolemole. Faafetai lava mo le faafesili. Toe faatalofa atu i le mamalu o le tatou aufaisalalaui i lenei itula. O le tulaga lea ua fesiligia, o i latou uma o lo o i ai aitalafu i le matou legal department. Ia o i latou ia la aafia latou tului foi po o faamanuiaga, ia e agai sao lava i latou aitalafu o lo o i ai i totonu o le matou vaega lea le legal. A o isi tagata o lo o i ai lava latou aitalafu foi po o latou nonogatupe i le vaega o le lending, ia e le o aafia lea tulaga. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. E i ai se talosaga e oo foi i le taimi e totogi ai le faamatuuina o pasene e agai i tagata ma latou tului. Ia, tali atu i faafesili, ia, e toatele lava tagata e i ai taimi e le tala i tua a latou saofaga, oi a latou tului ia o faamanuiaga. Tele lava la na tuu loa i totonu o latou saofaga, ia, e faaauau ai pea le faaputuina o latou seleni. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Faafetai. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, lafo atu lenei avanoa mo sau saunoaga faaiu ona faamaea ai lea o le tatou faamoemoe ma le faaaloalo tele. Ia, faafetai. Ia, e faaleoina le agaga o le faafetai e pei foi ona faailo i le amataga ia le tulaga lava ua oo ai foi le faatofalaiga a le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faatonu, aemaise ai foi le aufaigaluega galulue. Ia, o le a lava se manaoga o tatou tagata, ia e pei o le tatou process lava lea, fai le fono, feiloai le Komiti Faatonu, faasoa, e faavae i luga o tulaga tau tupe, ia ona faigofie ai lea ona faatino le latou faaiuga, ia maua faamanuiaga toe faamatuu atu faamanuiaga i tatou tagata faisaofaga. O lea e matau atu o lo o siitia lava le tatou aufaisaofaga, 35,000 o se numera tele. O lea foi tou te faafofoga atu i tapenaga i le 5 tausaga, ia e feoloolo ni atinae. A tatou talanoa la i atinae ae tino mai, ia e faaopoopo tagata faigaluega. A faaopoopo tagata faigaluega, o le sao foi lea i le tatou saofaga i le NPF. O le a i ai foi le sao i le tatou ACC, o le a i ai foi le sao i le tatou tulaga i tatou lafoga ma tupe maua. Ia, e pei o le taua lea o le vaavaai mamao a le tatou Taitaifono ma le tatou Komiti Faatonu i auala e mafai ona faagaoioi ma faagalueaiina ai ia tatou tupe nei. Ia, o lo o tele foi a tatou teugatupe o lo o faatino i totonu o Samoa nei, ia, ina ia maua pea le tupe faasili aua la tapenaga ma fuafuaga ia a le tatou Faalapotopotoga. Ae momoli le agaga o le faafetai i tatou aufaisaofaga, ia, o le tatou atunuu, ia aemaise ai foi e o lo o faaaogaina le auaunaga a le tatou NPF. Ia, o le naunautaiga lena o le tatou Komiti Faatonu, toe faafoi atu faamanuiaga, ia aua lava fuafuaga mo le tapenaga foi o fuafuaga i totonu o aiga, aemaise foi fuafuaga i Ekalesia ma nuu. Ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Taitaifono, ia aemaise foi le Komiti Faatonu, le Afioga i le Tamaitai Pule. Ia o le saofaiga a tatou au faasalalau, ia maua pea lo outou malosi, faalauiloa ai foi ia tala matagofie lenei, ae taua pea aua ne i galo, Aso Tofi le aso 2 Iulai i le 12 i le vaeluaga o le po. Ne i te i ua le lava le onosai a se loomatua, ona omiomi atu lava lea te i ua lele i fafo le telefoni. Ia, ma le tatou aso 2 o Oketopa, ia e 3 masina lea e faamatuu atu ina ia mautinoa ai e maea ai ia faamanuiaga nei. Ia manuteleina le tatou saofaiga, aemaise foi fuafuaga o lenei aso ma lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.